9:04, það þriðjudagurinn 29. október og FM 95 blöður hafið göngu sína. Eins og heyrið þá Crazy Bastard komin á fóninn sem þýðir að Sveppi Krull mættur hingað í stúdíu og verður velkominn. Takk að kæra fyrir, gaman að heyri ykkur, kæru hlustendur. Og ekki bara þriðjudagur í dag, heldur síðasti þriðjudagur FM 95 blöð. Oh yeah baby, in the nigga side. Þannig að það eins gott að verið stemming hjá okkur strákunum í dag. Oh já. Og ég heyra að þú ert í stuði. Oh yeah man. Ég í stuði, en það hins vegar ekki mikið stuði í landanum. Nei. KSI búið að eyðileggja fyrir okkur árið. Já, KSI. Það bara, það allir þunglindið maður. Það rjála út í KSI. Ég sá ég las einhverstaðar áðan hvað var það, klúðursamband Íslands. Já, KSI. En það allt vitlaust, við viljum nú að fara betur yfir það á eftir allt saman. Já. Að ræða þessi mál, það eru, ótrúlegustu sögur sem hafa komist í fjölmiðla. Já. Eftir að miðarnir voru seldir í nótt. Já. Það bara eins og græfið dáið. Já, það svolítið þannig, sko, það... Og suma sögurnar að það bara sorglegar sem vilja bara komast inn á Vísi og DFF bara... Þetta er bara sorglegast, sko. Þetta er það skemmtilegasta sem við bræðurnir gerum. Hvað er þetta, mann? Við förum yfir þetta allt saman hér á eftir. Já, kíkjum á þetta eftir. Við erum með fanta þáttandegur. Við ætlum að kveðja hana mömmu í dag. Já, hún er að... syngja sitt síðasta? Já, því að þetta síðasti þriðjudags þátturinn FM 95 blöð náttúrulega verður reyndar áfram á föstum en við hringdum alltaf í mömmu á þriðjudum þannig að við ætlum að ringja hann í síðasta sinn og eftir og svona þakkinni fyrir og spyrja hvort að hafi margt breyst hjá hann eftir og margt svona fræg og svona. Já, þetta er náttúrulega celebrity mother number one. Já, þú veist allt um það og svo And she's loving it. Svo er það málið, er hún loving it? Já, maður segir oft svona bara, hvernig fór fræðið með þig? Maður reynir bara að vera á fótunum, svo undir niður í emmaður bara, yeah! Já, en sko, hún á aldrei eftir að segjast þeirra fræg hérna eftir, ég get alveg lofaði því, sko. Nei, líklega ekki. En ég finnst það ekki og er það, jú, hún er það víst. Svo er ég með surprise að þig, Sveppi, að þetta er síðasti þáttur. Ó, já. Kem betur inn á það hér á eftir. I love surprises. Já, þú voru mjög ánægð með þetta surprise, I love surprises. Þú voru mjög gaman að þessum lið. Just bring it on. Svo er það úrslitinn í Gettu blöð. Staðan er 2-2 hjá okkur, Logi Bergmann var einn daginn, það klúðraðist aðeins, þannig að ég á 2 stig á þess að hann byrjar einn eftir. Já, ok. Ekki segja ok eins og munir ekki hvernig staðan hafi verið þegar við vorum síðast þetta. Ég átti 2 stig á þig. Það er svona sem allar að byrja hann þátt. Sveppi, þú veist það sjálfur. Og Logi manna, þú mannst það og ekkert svindl. Fær ekki að taka að mér þessi stig. Sko, röddinn í mér áðan var á high pitchi. Já. Af því ég er svo glaður. Já. Ég var living the terrain. Já. Ég var svona. Já. Nú er ég svona. Já, af því að þú ert með leiðindi við mig. Nei, þú mannst alveg hvernig staðan var þegar hann þurfti að hætta þetta síðast, ekki? Jú. Já, það er ekki leiðindi, það er bara heilagur sannleikur. Já. Af hverju talar þú svona núna? Nei, bara ég er ósáttur. Af hverju talar þú svona rólegur? Ég er ósáttur við þetta. Skoðum þetta eftir, við ræðum þetta við Loga Bergmann. Sturlaðar staðreyndir eru á sínum stað get ekki beðið. Og allt þetta sama, þið þekkið þetta. Can't wait for it. Og allt gott að frétta þér, eða ekki? Jó, ljómandi, fínt maður. Ertu með eitthvað slúður handa okkur, eitthvað búið að gerast hérna þessa viku, sem þú varst hérna síðast? Nei. Jó, bara basic stuff, sko. Já. Fór í bústað helgina, slakaði á maður. Varst að slaka á, hafa kósi. Aðeins að hlaða batterín. Svo ertu búin að vera að keppa í handbolta líka, hvernig gengur það? Það gengur mjög vel, við unnum síðast. Já. Og það er leikur í kvöld. Leikarja? Í Víkinni. Á móti, ég veit ekki. Það byrjast þú í Víkinga? Já. Veist ekki sem leikartum það fara að spila? Jú. Vílingur handboltamaður. Ég veit alveg, við erum að fara að spila við, HP, heita þeir. Já, ok, þeim er gott liðið það? Ég veit ekki, ég þekki það ekki. Getur eitthvað sem Í handbolta? Já. Ég kann handbolta. Já, en eins og þú ert að spila núna, ertu að hugsa, hvað ég er orðin eitthvað slappur, Já, en það er svolítið öðruvísi með handbolta og til dæmis fótbolta. Já. Að þú kemst upp með það að vera lélugur í handbolta ef þú ert í til dæmis hægra horninu eins og ég. Já, ok. Ég er í hægra horninu. Já. Ég er örfendur og það er eina sem ég kann. Já. Það er að hlaupa fram og tilbaka. Ég er snöggur á stað. Þótt ég líti ekki út fyrir að vera, þótt ég líti út eins og appelsínu gul bauja, þá er ég snöggur. Þú er snöggur á fyrstu metrunum. Já. Og get alveg tekið hraðablöp og svona, sko. Já. Og ég er alveg snöggur í 50 og svona, sko, en ég er ógeðslegur aumingi. Ég er rosa aumur. En lendur ekkert í því, svona eins og ég fekk alveg pínu í sumar, þá var ég að spila með létti í 4. deild. Er það ekki að fá eitthvað svona smá
bögga því að þetta sveppi krull hann í hóðinu? Jú, ég er naskur á því að fiska víti. Ok. Og það nú bara út af því að ég næ ekki að klóra með öðruvísi í gegn nema bara að loka augunum og gera eitthvað og ég fæ stundum víti. Já. Þá það bara, leikari, leikaraskapur, gott að vera með leikara þarna. Já, gott. Eitthvað svoleið, sko. Hvað ert að gefa sveppa þetta víti? En svo svona, þannig að maður kemst upp með að vera svolítið þungur og lélugur, sko, í hægra horninu, en ég meina hugurinn er til staðar og það er fyrir öllu. Það er hárrétt þér. That kills me, makes me feel alive. The thing that drowns me, makes me warm. The thing that kills me, makes me feel. Flott lag. Hvernig var þessi setninga? Bara mjög flott, ég elska þú að leika svona með nöfnin. En það er komið að slúðri hér í FM 95 Blö. Já! Og ég er með ágætispakka. Hann er alveg verið þéttari, ég veit ekki hana, en hann er samt alveg allt í lagi. Og já, ég var að segja frá því í gær að það var eitthvað stríð á milli Kelly Osbourne og Lady Gaga. Já, ok, frábært. Og ekki nóg með það, þá sendi Lady Gaga, hún var svona eitthvað að reyna að pass things up eða svona, veist. Nennur þessu ekki lengur, þannig að hún sendi Kelly Osbourne köku í gær á afmælinu sínu. Og já, Kelly Osbourne vildi ekki sjá þessa köku, sem nú skrítið, ég held hún hataði nokkið kökur, en og þannig að þær eru ennþá vinkonur og ég sagði einmitt frá því í gær að þær eru ennþá óvinkonur segi og ég sagði einmitt frá því í gær að Kelly Osbourne sagði að hún myndi frekar vilja éta kúk, heldur hún að éta þessa köku. Já, ok. Svona þroskað komment frá henni. Hún átti ekki dóttir pappa sinns fyrir ekki neitt. Nei, það er enda rétt og... Hvað akkur eru þær óvinkonur? Lady Gaga let vist Kelly Osbourne heyra það eftir að Kelly Osbourne með eitthvað þátt á E-Channel þar sem þau eru að rakka niður stjörnunar hvernig fötum þau eru í og eitthvað bara sérðu þennan kjól sem hún mætti er ekki í lagi þá fór eitthvað töðan á Lady Gaga og kallaði hana held í feitabollu á Twitter eða eitthvað svona. Já, ok. Já, sagði hún liti út eins og kartabla sem að var kannski fullt gróft af Lady Gaga, má ég það ekki. Já, það er eftir hvernig kartablu verið að tala um. Já, segðu. En það eru allavega ekki vinkonur en Lady Gaga var að reyna svona að patch things up og ég hef nú haldið það, veist, að Kelly Osbourne ætti nú bara að vera nokkuð sáttið og Lady Gaga er að senda henni köku á afmælið sinn. En hvernig sendir Lady Gaga Kelly Osbourne köku? Fréttir hvar afmælið er, hringir í bakari og segir ég ætla að fá að senda köku á þeim í afmælið. Já, bara eins og fyrir okkur að hringja bara í bakarmeistaran og senda eitthvað upp í keiluhöll eða? Er það ekki? Ok. Nú, hvað finnst það ótrúlegt það? Nei, ég veit ekki. Mér finnst þetta eitthvað svo senda köku, hvað? Hélt hún upp á afmælið sitt og kom bara eitthvað sendill með köku. Já. This is from Lady Gaga. Já, nákvæmlega þannig. Já, frábært. Hvað, finnst það eitthvað töðunar eða? Nei, ég bara trúi ekki. Ég er að segja satt. Svo er það Neil Patrick Harris, veistu hvað það er? Já, Nilli. Já, Neil Patrick Harris sem að, leikur einmitt í How I Met Your Mother, er svona skemmtilegasti karakterinn þar. How I Met Your Mother, veistu hvað ég er að gera núna? Hvað? Kona mín byrja að horfa á það. Hann leikur sem sagt Barney Stinson. Já, Barney? Já. Ég nefnilega er húgt á þessu. Já. Þetta, ég verð að viðurkenna, ég ætla aðeins að opna mér það, ég loka þættinum. Þetta er að næsta sem við komast Friends. Já, en trúðu mér, þetta mun deyja hjá þér eftir, þá ertu bara svona seríu 4 eða eitthvað, ekki? Ég er í seríu 4. Já, sérðu hvernig ég les þig, svo fyrir þetta hrakandi. Og þetta er að, ég finn það, þetta er að fara hrakandi núna. Já, fyrstu seríunar af How I Met Your Mother eru nefnilega æðislegar. Já, vel skrifaðar. Já, þegar ég horfa á How I Met Your Mother í dag, þá langar mig að býta af með neglunar. Þetta er bara... Ég naga neglunar. Já, en ég veit ekki á hverju ég horfi ennþá á þetta, því að mér finnst bara eins og ég skuldi sjálfuð mér að ég verða að klára þetta. Já. Af því að það er bara ein seríu eftir held ég. Þetta er orðið hrikalega þreytt. Stelpan sem leikur Robin, þess að dökkarðu, hún er að drepa mig í síðustu seríunum, sko. Já, ok. Hún ofleikur svo karakterinn sinn og þetta er bara ekki... Málið það er nefnilega að detta inn svona þætt, þetta er orðið svo silly. Þetta er orðið eitthvað svona... Þú getur þetta gerist í þáttum að þið farið svona, allir takki karakterinn sinn og bara ofleikan. Já, og halda að komist bara upp með það bara, við erum hvort þið búin að meika það. En Neil Patrick Harris, hann er að, var að opna sig með það, hann ætlar að gifta sig núna næstu 2 árum. Hann er búin að vera með sama manninum í 9 ár. Er hann samkynhneigður? Já, leikur aðal playboyin í How I Met Your Mother, hann er svo samkynhneigður og þeir eiga 2 börn, sko. Kærastinn hans heitir David Burtka. Wow. Já, þeir eru búin að saman í 9 ári eða 2 krakka. Það er mesta slúrið í dag, er þetta? Já, þú vissir ekki að hann var samkynhneigður? Nei.
Og hann segir að það skipti hann engum máli hvort þetta verið stórt eða lítið brúðkaup. Það er the journey sem þeir eru búin að taka saman í þessu 9 ár sem er svona aðallinn, segir hann, en ekki sjálft brúðkaupi. Þannig að við óskum Neil Patrick Harris til hamingju með það. Hann er náttúrulega alveg með svona þannig look, sko. Hvað, homma-look? Já. Hvaða look er það? Hann er bara, veist, maður sér það bara á honum, það er góð lykt á honum. Já, það er góð lykt á hommum. Já, það er ekki fín lykt. Þú sér það bara á honum að hann er hérna... Hvað finnst hann hommalugur? Hann er svona með mjúka húð. Og kallast það að vera hommalugur? Hjá mér finnst það bara. Já, ok, en samt komstu gjössanlega fjöllum þegar ég sagði að hann var samkynniður? Já, bara svona, ég fór og svo allt í hennu googlaði myndir af honum og svona, fór að pæla í þessu, sko. Já. Ég var bara svo brendur af þáttunum. Ég er eina sem ég þekki hann af eru þættirnir. Já, það er hann að reyna við stelpur á fullu. Já, þá heldur maður bara ósjálfrátt að hann sé þannig. Svo er Simon Cowell í lokin, hann er mjög hræddur við það að hann sé að verða pabbi. Hann segist ekkert kunna börn en þessi 54 ára gamli X-Factor dómari segir að þetta getur nú ekki verið það flókið og hann komið til með að læra bara svona með aldrinum. 54 ára verða pabbi fyrsta sinn, Simon Cowell. Það er svakalegt. Já, þannig að ég þarf ekki að vera að stressa mig, ég á 21 ára alveg. Þú ætti samt að stressa sko því að ég finn það sjálfur að ég er að vera gamall. Já. Og ég á barn. Já. Og we're not getting any younger. Nei, ég veit. Skilurðu, maður verður svona bara... Ég nenni ekki að vera 54 af fjönda. Nei, veistu þessi 2 ára sko stundur nenni ég honum ekki. Nei. Stundur langar mig bara til að henda honum í rusli. Herru, við ætlum að fara í auglýsingar. Náður en að Sverrir Þór Sverrisson opnast aðeins meira með fóreldrahlutverk sitt hérna. Það verður allt miklu erfiðara. Akkurat. Óborg og Smirnoff kynna. Park Hverfisgötu 20. Háklassa plötusnúðar og Function One hljóðkerfi. Park nýtt heimili íslenskar dansmenningar. Opnar föstaskvöldi 1. nóvember. Fylgist með. Samsung og Apple svitna með tilkomu LG G2 samkvæmt digitaltrends.com. G2 er komin í verslanir. Það er sko engin kjötsúpa í Víkingalottóinu heldur stefnir 2-faldur pottur í 1200 rjúkandi heitar milljónir. Víkingalottó, alltaf á miðvikudögum. Stærsta vörumerkið í Evrópu. Cytec Nutrition fæðubótarefnin. Sportlíf.is. Pepsi og skemmtigarurinn Smáralind kynna klukkutíma kort á aðeins 1000 krónur alla þriðjudaga. Skemmtigarðurinn Smáralind og Pepsi kynna Hryllingshúsið 1. til 3. nóvember. Bókaðu tíma í síma 854 65 55. 1000 krónur inn. Ertu tilbúin í andvökunætur? Þú ferð inn á eigin ábyrgð og engar endurgreiðslur í boði. Stránglega bannað innan 16 ára. Víking jólabjór er komin á Hressó, Kofa Tómasar Frænda, Bjarnarfell og Austur. Hvar verður þú í kvöld? Mannshvörf á Íslandi sló í gegn síðasta vetur. Nú snýr Helga Arnardóttir sér að óupplýstum lögreglumálum. Óupplýst lögreglumál efst í nóvember á Stöð 2. Tryggður áskrift í síma 512 eða stöð2.is. Stöð 2, margfald skemmtilegri. Þú ert að hlusta á FM 95 Blö. Á FM 957. Ert að fara á Iceland Airwaves? Náðu í appið og verð í sterkara sambandi. Síminn 957 FM. Right from the start, you were a thief, you stole my heart, and I, your willing victim. I let you see the parts of me that weren't all that pretty, and with every touch you fixed them. Ekki líklegt? Nei, síðan ég hlustaði það. Ná, varstu illa. Mjög skemmtilegt. Við erum að hlusta hér á FM 95 Blö. Það styttist í Loga Bergmann og úrslitin í Gettu Blö. Það verður eitthvað! Þau verða hér á eftir, svo ætlum við að heyra í mömmu í síðasta sinn. Ég er með surprise á Sveppa og fleira. Þannig að það er nóg að vera hér. Já, smekksneis fullu þáttur af fjörið, maður. Já, en við ætlum núna aðeins að ræða, KSÍ og þessa miðasölu. Það er bara, þetta er svo ekta Ísland. Það er allt vitlaust á klakanum núna. Já, það er allt á hliðinni. Já, það er bara svoleiðis. Því að KSÍ ákvaða að selja miðan á landsleik Íslands og Króatíu klukkan 4 í nótt. Já, það var alveg snill hjá þeim. Maður mista því, persónulega. Já. Og
svo var svo fyndið sko, þetta var svona aðeins, bara svona þegar dagurinn búinn að líða, þá svona aðeins að draga úr þessu samt. En ef þú lest fréttir sem að koma inn í morgun og í hádeginu, það ekki annað hægt en að fá bara svona óþægindarhroll eða bara svona kjánarhroll. Já, veist, þetta bara, menn bara að láta eins og það sé bara verið þvílíkt að brjóta á mönnum að hálfa nóg. Já, eins og hérna kemur sko inn á vísi.is klukkan 11 í morgun. Þekkar rangar upplýsingu hvernig miðasala hæfist. Þetta það skemmtilegasta sem að við bræðunni gerum. Hvað það? Það var sem sagt að það einhverjir bræður sem að vera að fara á leiki saman með íslenska landsliðinu sko. Og þeir ætlu að fara saman 4 á leikin, ég, bróður minn, besti vini minn og svo ætlaði litla systir mín að fara á sinn fyrsta leik, segir Sigmundur Einar. Þeir bræðurinn hafi ekki mist úr landsleik í mörg ár sko. Þetta það skemmtilegasta sem við bræðurinn gerum saman. Við mættum á leikin allt frá því að þetta var jarðaför og þangað til þetta varð svona skemmtilegt, sagði Sigmundur Einar. Hann hefur verið að skoða miða í endursölu í morgun og finnst blóðugt og þurfa að borga alltaf 15 krónur fyrir miðan. Sigmundur vonast til þess að einhverjir góðhjartaðar einstaklingar sem eigi auka miða velti því að minnstakosti fyrir sér að bjóða sér og bróði sér að kaupa miðan á söluverði. En ég skil náttúrulega hann að sé pirraðar en að þetta skulle vera fréttin og vísi. Já, þetta bara, ég og pappi, við höfum ekki mist úr landsleik. Nei. Og núna að þetta var selt klukkan 4 í nótt, þá var ég ekki að fara á hana leik með pappa minn. Nei, og hvenær næsti leikur og hvenær deyr pappi? Já, maður beið eftir að væri eitthvað veikur í kringum hann eitthvað, þetta var svo hjartnæmt allt eitthvað. En sem betur fyrir það nú ekki. Við feðgarnir höfum alltaf farið saman á leik. Einar frændi minn, hann búinn að fara á hvern einasta leik síðan hann var 2 ára og hann fekk ekki með á þennan leik. Og pældi því. Og hann var vaknaður klukkan 6:30. Já, réttnist af þessan Einars. Já, og það alveg, veit, Heiðar Austmann hérna brjálaður. Nú. Gunni Helga líka. Já, Gunni Helga, ég með það hérna, inn á Devaf. Já, Gunni Helga. Ég farið á hvern einasta landsleik frá því mann eftir mér. Einn tyggasti stuðningsmaður landsliðsins missur á leik vegna miðasölu málsins. Þetta líka svona vegna miðasölu málsins. Og það allir að biðja fyrirgefningar og allt maður. Þetta ekki lægið. Þetta svo ekta Ísland. Við erum að fara í fyrsta sinn, konir í umspilum og komast á heimsmeistarakeppni og við með all lóðrétt niður okkur hérna. Já, allir ógeðslega fúlir á leiknum og það alltaf þetta. Allir orðnir pirraðir núna. Allir orðnir svona pirraðir og við hvort þið eftir að skýta þessum leik. Nei, veist það, ég held að förum áfram. Ég held það. Og það er mín spá, hann brjálaði líka, hann Gunni Helga. Já, hann alveg strittur sko. Og hann segir hér sko, ég fara á hvern einasta landsleik frá því mann eftir mér, svo fremið sem ég hef verið á landinu undanfarn ár, hef ég auk þess farið á landsleiki kvennaliðsins og U21 liðsins. Því heldur súrt í broti að fá ekki mið á leikinu á móti Króatíu. Já, það náttúrulega, hann ætti náttúrulega að vera framarlega í röðinni bara því að hann fór einhvern tímann á undir 21-ársleik. Nei, svo Ég ætla að hringi Gunni Helga á. Svo segir hann þetta, ég ekki að grínast, ég byrjaði að fara á landsleiki 1 þegar ég var 7 ára. Sá Ísland Austur-Þýskaland til dæmis. Man hvar ég stóð mér að segja. Ég búinn að sjá alla æfingarleikina móti Andorra og Færeyjum, segir Gunnar í samtali við devaf.is máli. Hann segist ekki þekkja mikið til vinnubragð KSÍ í þessum miðasölumáli. Ég veit ekkert þessi vinnubröðum, ég hef ekkert fylgst með þessum, ég veit bara Ási bróður minn vaknaði klukkan 7 til að kaupa með og þá var það búið, segir Gunnar. Ég bara fyrst og fremst mjög leiður og finnst mjög leiðilegt að sjá það fullt af miðundu sölum á blandinu, segir Gunnar, sem að reyndi yfir að vera sér út miða þar. Ég get alveg sagt bara, heyrðu, ég búinn að fara á Baggalútstónleika núna jólinn 4 ár í röð, ég fekk ekki miða núna. Nei, hvaða kjaftað það maður? Og ég man hvar ég satt þegar ég fór á mína fyrstu Baggalútstónleika. Og ég verði ekki þar núna. Það sem leiðilegt við þetta náttúrulega hvað fáið komast á völlin, en svo var ég að sjá hérna að KSÍ hefði verið með 5.000 miða til sölu. Það náttúrulega bara grátlegt sko. Já, ég meina það komast ekkert allir á hana leik. Nei, það var vita mál. Það var vita mál. En hvað var Heiðar Austmann, var hann alveg brjálaður? Já, hann skrifaði hérna sko, ég hef heyrt að miði.is kerfið þóli 30.000 IB-tölvur á sekúndu. Þannig að þessar útskýringar frá Þóri Hákona sinni eru skrítnar. Vægast sagt. Það voru allir svona inn á Facebook og hann hérna, fréttaveitan hjá mér logar gjörsamlega og fólk brjálað. Miðasala í skjóli nætur. Hvaða rugl það? Heiðar Austmann. Hann hefur alltaf á leikinn kallinn. Svo hann hérna, hver skemmtilegast í Íslendingurinn að þínu mati? Hver kemur þér alltaf í gott skap? Það er annað, það er ekki Það tengist ekki landsleikin. Það er að skoða Facebooki hans. Já, svo hann að vera pappi. Já, veistu það ekki? Nei, ég sé ekki. Langt síðan. Nú er hann með það inn á Facebook líka. Já. Hvað? Já. Hvað er það? Hann er með það á Facebook. Já. Það var ég, langt síðan ég vissi það. Já, hann er með hérna sko.
Hvað hann væminn og krútlegur. Nó? Hann voða krútlegur hérna. Voru að koma úr hérna einhverju skoðun. Já. Mynda samfellu. Mynda smekk. Og það bara öllu postað. Hvað það? Bara við hjónin erum í skíjónum. Fórum í 20 vikna sónarinn í gær og fengum að vita að það heilbrið fullkomin lítil stelpa á leiðinni. Ég get ekki hætt að brosa og vaknaði þannig í morgun. Hættu þessu, Særir. Svo. Hættu þessu. Þetta er bara, ég meina, hvað ekki, kerið fólk gæti ekki á Facebook, eða er eitthvað spennandi svona? Heiðar Austmann, stelpa það, erum gjössanlega í skíjónum og við hefum verið brosandi síðan við fengum fréttirnar. Og Eva mín fær það litla systur. Og hlakkar rosa mikið til að segja Særir, hættu þessu, hérna. Ég elska Heiðar, hann hættur ógstlega að fyndið. Þá vorum við búin að ræða hennar landsleik og búin að ræða Heiðar Austmann. Já, Heiðar, Heiðar hefur alltaf verið væminn. Hann sagði mér það en Jón Gunnar Geirdal hérna einu svona miðvikudegi að hann hefur fengið fiðlu ársins hjá þeirra vinahóp 13 ári í röð. Hér á FM næstu vikurnar M&M og Rihanna með lagið The Monster og er það ekki bara vita mál ef M&M og Rihanna er að fara að gefa út lag saman að það verður spilað út allt endalaust. Jó, og það skiptir engu máli hvort það er gott eða lélegt. Ég fór einmitt að hugsa það er öllum skiptir einhverju máli. Nei, öllum saman. En bara hérna er nýjasta lagið frá M&M og Rihanna. Já, ok. Hentu því í masterspilun. Já, þetta verður gott. Og ef fólk fílar það ekki núna þá kemur það til með að fíla það þegar búið að hlusta á það svona 90.000. Já. Við ráðum. Við stjórnum tónlist. Þetta er rosalegt. Þetta er mér, ég fíla þetta lagsand. Það er ekkert að þessu. Mjög gott sko. Þetta var bara svona típist FM-jökk eitthvað. Hættu þessu væli. Hræðið maður. Hættu þessu væli. Hérna, það styttist í Loga Bergmann, Gettu blöð og Sturla staðreyndir líka. Já. Ég fór að hugsa, heldur þessi búið að koma inn einhverja svona fleiri núna nýjar fréttir. Er fólk að hringja í Vísi og DFF? Að segja þeim svona miðasögur að sjálfu sér og fjölskyldu sinni. Nei, ég held að það sé sko, þetta er náttúrulega Ég er með frænda sem var búinn að bíða núna í 2 vikur. Og hann er búinn að vera með gíghósta í viku. Og hann fekk ekki með. Ég veit ekki hvernig ég segja honum það. Og hann er bara inn í herbyggið núna. Já, hágrenjandi bara í kottan sinna. Maka á sig kæfu. Já. Þetta er ekki hægt maður. Ég sé Rikki G var hérna vælandi á Facebookinu líka. Rikki? Í alveg brjálaður. Það er allt brjálað. Rikki G brjálað. Nei, kemur myndalegasti maður landsins. Logi Bergmann er mættur í stúdíu. Við ætlum að fara í auglýsingar. Svo er það úrslitinn í Gettu blöð. Ekki voða ykkur að missa því. LGG2 fékk fullt hús stiga hjá mobilsíðin.dk. G2 er komin í verslanir. The darkness is approaching. Marvel og Coca-Cola kynna. The Avengers var bara byrjunin. Thor, The Dark World. You know this plan of yours is going to get us killed. Frumsýnd 31. október. Gull kynnir, off-venue at Airwaves á English Pub Reykjavík. Miðvikudagur, hljómsveitir Saitan, Eyþór Ingi og Atomskáldin. Fimmtudagur, Sindri Eldon and the Ways og Japanese Supershift and the Future Band. Föstudagur, Aragrúi og Vög. Laugadagur, hljómsveitirna Munstur, Casio Fatso og The Anatomy of Frank. Ekki missa af off-venue at Airwaves á English Pub Reykjavík í boði Gull. Miðaðu og skjóttu á þínar tölur í Víkingalottóinu því tvöfaldur pottur stefnir í 1200 milljónir. Víkingalottó, alltaf á miðvikudögum. Öll dagskráin á Airwaves. Upplýsingar flytjendur, lagalistar, þín eigin dagskrá og margt fleira í Airwaves appinu frá Símanum. Vert í sterkara sambandi. Síminn. Viking jólabjór er komin á Roadhouse, Keks, Punkbar og Rosenberg. Hvar verður þú í kvöld? FM 95 blöð. Virka daga milli 4 og 6 á FM 957. Öddi og Sveppi í FM 95 blöð. Með góðan gestinga í stúdíu, hann heitir Logi Bergmann og sér dagskráliðin Gettu blöð. Vertu velkomin, Logi. Já, takk fyrir það. Og velkomin í síðasta þriðjudagsþáttuna FM 95 blöð og síðasta Gettu blöð. Já, síðasta Gettu blöð, þetta er mikið spenna. Það er gríðarlega spenna í gangi og til þess að upplýsa hlustendur það sem að hefur gengið á hérna, þá kom hann Logi hérna daginn og tæknin var að stríða okkur. Já, við vorum búin að keppa 6-unum þar á undan og staðan var 3-3 hjá okkur. Já, ok. Allt jafnt. Já, og þegar við þurftum að hætta keppni hérna síðast, þá var ég 2,5 stig yfir.
Nú bættist hálft við. Já, ég var að munna núna með Loga. Þú fegst eitthvað hálft stiga þegar hann byrjar að vorkina þig, sko. Ok, fuck it. Þetta bara byrja á nulli núna, það eru alþjóðlega reglur. Byrja á nulli núna? Já. Nei, ég vil enga ölmusu. Nei. Það bara ekki ég rúlla ekki þannig. Ég kem úr bökkunum og ég kendi dyrann eins og ég klæddur. Og vil enga helvitis ölmusu. Auðun Blöndal sagði áðan að hann ætti að byrja með 2 stig. Það bara byrjar hann með sín 2 stig. Byrjar með 2 stig og gaman að því að mitt í núna er 2 stig fyrir hvert rétt svar. Það er alltaf hann í loka. Anskotast. Já, ok. Já, þetta er alveg jafn erfitt fyrir þig og mig. Já, ég veit. Alveg jafn mörg stig í pott. Ég ætla ekki að fara að væla þetta í síðasta Gettu Blöð. Ég vil hafa gaman að þessu. Þið eru ekki menn sem væli. Nei. Herðu, hver byrja hérna? Sveppið mátt velja. Þetta er bara 100 kall. Hvort viltu? Ég vil fiskdraslið þarna framan á. Það fær það ekki. Það fær auðvitað í fyrst spurningun. Hún er létt. Ok. Á ég að setja upp í hérna sleðan eða? Nei, strax byrjum bara á spurningum. Hvað hérna? Fyrst koma nokkra spurningar, svo koma tóndæmi. Já, erum við að tala eitthvað category? Category. Fyrsta category er knattspyrna. Skemmtileg tilviljun. Og hún er eiginlega oflétt þessi. Það er ekkert oflétt. Til auðvitað. Hvenær hófst miðasalan hjá KSÍ á leikinn? 4 í nótt. Já, þetta var eins og ég segi, þetta var oflétt. Hann er komið stig. Takk. Er það grínast? Nei. Sjá svipið. Er það grínast? Þetta var fucking ömuleg spurning. Þetta kom okkur í gang. Þið eru svo vittlausir. Og hvað er næsta spurning? Hver er skammstöðunni fyrir KSÍ? Já. Eða hver er skammstöðunni fyrir knattspyrnusamband Íslands? Herðu. Ég er komið 4 stig þá. Næsta spurning. Þetta er alls ekki fyrsti skandallinn sem að skekur KSÍ. Fyrir nokkrum árum kom annar skandall. Það sem tengdist strípiklúbbi. Hvar var hann? Í hvaða landi var strippbúlan sem að var það fjármálastjónum sem fór þangað? Hver var að veifa KSÍ kortinu? Ég manna það ekki. Það var einhver. Hvaða landi? Já. Sveppi brjálaður hérna á móti mér. Sveppi er að verða pyrraðan. Nú er hann að verða pyrraðan. Já, smá keppniskap í honum. Það var í Sviss. Já, var rétt. Já, Sveppa lín. Var það rétt? Já. Sjúk, maður. Varst það leikar að þið gæst ekki munna þetta bara til að baka mig? Ég var að fara að segja Þýskaland. Hann er bara ekki svona góðu leikari. Jæja, ok, vel gert hjá Sveppa. Geður það. Ok, næsta spurning. Hún kemur til auðvitað. Hvaða dýr lék George Clooney í South Park? Hvaða dýr lék George Clooney í South Park? Hund. Það er rétt. Hann var Sparky the Gay Dog. Já. Fengan komið þátt inn og leta leika hund. Þú varst ekki með þetta, Sveppi? Ég? Var ég ekki með þetta? Þetta var vel gert hjá mér. Viðurkenndu það? Já, bara frábært. Herðu, en þetta er kategóri, ég er náttúrulega TV. Jerry Stiller, með pappi Ben Stiller, lék í Seinfeld. Marga þætti. Hvaða hlutverk var hann með þar? Pappi hvers var hann í þáttunum? Hún gefur upp hálf svarið hana. Hverju leiður hún ekki bara svara? Logi, ekki þessar sigur reglum. Nei, ég var svona að því að hann var bara, þetta var spurning. Ég hefði getað spurt þig með South Park hvaða lék hann. Þú veit ég geti gert það? Hann var pappi, hvað heitir hann? Pappast litla Kallinsson feta. Fæ ég svarið þetta yfir það? Já, ef það kemur ekki. Ef það kemur ekki svar. Já. Hvað hétt litli feiti? Hann hétt hvað heitir hann? Tímavörður, Logi. Já. Hann lék pappan Stanley. Nei, hvað heitir hinn hann? Nei, það er ekki rétt. Hann heitir Chris John. Nei. Burgundy. Hann lék pappa George Costanza. George Costanza. Þetta var blóður. Fekk bara svona fiðring. Erðu, ok. Ötti. Já. Það var komið að þessu, það var látið reyna á þetta einu svona. Í hvaða flokki er Helgi Hjörvar? Það er pólitísk spurning. Já, hann er í Samfylkingunni. Það er rétt. En Sveppi, í hvaða flokki er Vigdís Hauksdóttir? Nú Sjálfstæðisflokkurinn. Það kemur það ekki yfir á mig þá, eða? Jú. Hún er í Vinstri grænum, ekki? Nei, hún er í Framsókn. Ég held ég væri með þetta. Ég vissi Helga Hjörvar. Ég er samt á róli hérna.
Ok. Hvernig staðan? Staðan er 4-1. Þetta er ekki 8-2 meina ég, 8-2. Hún er 8-2, þetta er ekki nógu gott sér lengur. Nei. Herðu, þá kemur við erum spurning á þetta. Já. Mogginn hefur þann séð að kalla Jón Gnarr alltaf annað en Jón Gnarr. Alltaf fullu nafni eins og hann hét áður að breytti nafni sínu Jón Gnarr. Hvað er hann kallaður í Mogganum? Jón Gunnar. Ekki fullnægjandi svar? Hæ? Já, Jón Gunnar. Er ekki nóg að segja Jón Gunnar? Nei. Nú allt í einu konar fangelsisreglur. Þetta er ekki fangelsisreglur. Hann vill bara fá rétt svar. Já, ég veit ekki hver svona hann. Jón Gunnar Jónsson. Nei. Þeir kalla hann Jón Gunnar Kristinsson. Það er rétt hjá Sveppa Ling. Takk til að glotta þeim. Sjáðu hann. Þetta er rosalega. Þið fannst að þú svaraði þessu rétt að þú segir bara eitthvað kóngur að það. Nei. Sérðu hvað hann situr? Já, ég sé það. Má maður glotta þegar maður fær rétt stig? Já, ég held bara að Jón Gunnar hefði verið rétt en. Það var næstu í rétt. Jón Gunnar Kristinsson var rétt svar og loka spurningin, sem myndi gera það að Sveppi geti minkað þetta í 8-6. Hvað kostar, áður við fyrir mig tóndaming, hvað kostar einn mið í strætó? Er þetta á mig? Já. 340. Nei. 350 krónur. Það er rétt. Takk. Það var blóður. Þetta er munun á mér og auðvitað, hann fer í strætó. Já, elska það. Það er misti prófum daginn. Hérna. Það fullur og ógislegur. Það er 10-4 en það er nóg að stegum eftir í pottinum. Hvernig vissið þú hvað þetta kostaði strætó? Sverri Bergmann sagði mér það þegar hann bjóð heima. Skemmtilega samræður með leikar. Hvað kostaði strætó? 350. Ég spurði hann bara einhvern. Hann var ekki á bíl og alltaf í strætó. Ég spurði hann eins og hvað kostar eða í strætó í dag? Hann sagði 350 kall. Þá sagði ég ekkert eitthvað, við vorum bara að tala saman hann. Ötti fær fyrstu, það eru sjónvarpsþættir. Það eru 10 spurningar. Þannig að nóg eftir. Nóg eftir fyrir Sveppa. Fyrsti, þetta er loka. Sveppa tapsara. Staðan er 4-10 eftir þetta. Já. Það er, byrjum á Ötta. Það spurt sjónvarpsþátt. Hlustið vel. You cannot take my brain, please. What would I want with your brain? Hvað var þetta? Hvaða sjónvarpsþáttur var þetta? Já. Er þetta eitthvað eldgamalt? Nei, ekki svo gamalt. Ekki svo gamalt. What would I want with your brain? Já. Kemur vel maður. Var þetta eitthvað Frankenstein eða eitthvað svona kjæft að það? Ég veit það ekki. Sveppi, ertu með það? Nei. Það var ekki giska bara eitthvað? Jó, giska eitthvað. Ég giska Star Trek. Nei, þetta var Heroes. Heroes? Já, þú segir það maður. Gælar. Sveppa Lingur, þú var næstu. Og gef mér hér. Goodbye, Jean-Luc. I'm going to miss you. You had such potential. But then again, all good things must come to an end. Hvað var þetta? Goodbye, Jean-Luc. Everything comes to an end. All good things have to come to an end. All good things have to come to an end. Ég held því sem við þetta. Já, þú líktir eiginlega að vera með þetta. Já, hvað ætlar Sveppi hún að giska á? Ég ætla bara að skjóta Star Trek. Það er rétt! Varst að giska það, vissir það? Þetta var Jean-Luc Picard, sem var að tala um þetta. Það eru staðan 10-6, þetta er vákvæmt, spennandi maður. Það er ok, þá er næsta Ötti. Já. Oh, great. It's the braless wonder. Who does she think she's kidding? Look at her, she's totally out of control. Hvað var þetta? Þetta er vinkominn Lein, eða ekki? Er þetta ekki Seinfeld? Þetta er Seinfeld, það var rétt. Takk. Það var vel gert. Takk. Næsta. Sverrir. Þú ert svo tapsar, maður. Ég er ekki búinn að tapa. I'm over you. I'm over you too. You are? No. Oh. Var þetta sjónvarpsþáttur? Þetta er sjónvarpsþáttur, allt sjónvarpsþáttur. Leifur þið þetta aftur að þið varst ekki tilbúin? Já. I'm over you. I'm over you too. You are? No. Hvað var þetta? Mjög vinsælt sjónvarpsþáttur. King of Queens. Nei. Það er ekki King of Queens. I'm over you. No. Var þetta Friends, eða? Nei, það var að sjálfsögðu. Grey's Anatomy. Grey's Anatomy. Já. Pétur Jóhann að geta svarað þessu, hann horfir á okkur einasta miðvikuti. Já. Það er þetta. Já. Þetta. Don't ever tell me what I
Destiny. This is destiny. This is my destiny. I'm supposed to do this, damn it! Don't tell me what I can't do! Þetta. Vá, þetta var einhver dramatík allavega. Já, þetta var mikið drama. Var þetta Prison Break? Nei. Þú með þessu við það? Ég segi bara Breaking Bad. Nei, það var svolítið Lost. Lost, ég var að spara giska Lost frekar en Prison Break maður. Hvað er þetta ekki? 6 ennþá staðan. Já, og hvað er bara tæspilning rættir ekki? Það eru Sveppa eftir að vera eina, eftir að 3 og þú 2. Jæja, Sveppi. Hún kemur, veitu, okkur stoppar þetta núna allt í hérna. Hvað er staðan? Hérna, staðan er 12-6. I regret my actions. I regret offending my coworkers. I pledge to bring my best spirit of honesty, empathy, respect, and open-mindedness, is that even a word? Into the workplace. In this way, I can truly be a hero. Signed, Daffy Duck. Hvað er þetta? Sjónvarpsþáttur? Já, sjónvarpsþáttur. Ég að sjónvarpsþáttur. Alveg eins og þetta var áðan þegar þú spurðir að það var þetta. Það er ekki breyst. Þetta er sjónvarpsþáttur. Það er ekki nú leikaran, ég menna það. Já, var þetta ekki hérna litli fetti? Ekki gefa neitt. Ekki gefa neitt. Það er alltaf með einhverja... Ég er bara... Einhverja hjálpadekk hérna. Hvað segir þú, Seppi? Ég ætla að skjóta á... Vá maður, sem dettur mér bara ekki sjónvarpsþáttur í hug. Nei, bara tómur. Skjóta á Sveppa, eða... Skjóta á eitthvað? Ef við skýt draumurinn, eða eitthvað. Ég skýt á... Hostage. Nei. Var þetta ekki vinnur minn í Boardwalk Empire? Nei, það var Office. Office. Já. Var þetta Steve Buscemi? Nei. Nei, hérna er Steve Carell sem leik. Steve Carell. Steve Carell var það, það er Steve Buscemi sem það er að tala. Ok. Nei. Herðu. Þeir heita það sama. Já, þeir heita Steve báður, já. Þessi er, ok. 3 speeds, low, medium, and who needs a man? Sveppi var að færa mækin, ég heyrði ekki. Já, það færði þetta. 3 speeds, low, medium, and who needs a man? Það er aðeins eldra. 3 speeds, er þetta Tears? Nei. Þetta er alveg sorglegt þetta úrslita vætið maður. Sjónvarpi í bökkunum. Það var svona kapall. Það var einhver gæi sem réð, einn í blokkinni sem réð öllu, hvað við horfum á. Já. Býttu nú við. Hvað er Sveppurinn að segja? Það þarf að segja. Þetta er Boardwalk Empire. Nei, þetta var Home Improvement. Home Improvement, já, hver er þetta muni það? Ok, Sveppi, hvað kemur hér? Let me tell you something. It's been a long time since I've been flung. Þetta er létt. Já. Friends. Já. Sko, staðan er 12-8. Rachel í Friends. Það eru 2 spurningar eftir. Friends, ég stík. Byrju, ég og einn eftir og hann eina. Er það bæta við núna? Já, ok, hann getur jafnað. Já. Og næsta spurning kemur hér. Já. Öti. Is there any sign of... 2 small puncture wounds on the neck? That's not what I was going to ask. Too bad, we got him, check it out. Þú lætur hann hafa Rachel í Friends og hvað fæ ég? Þetta er nú að fáránlega létt Auðun Blöndal. Hlustað aftur og heyra þetta aftur. Is there any sign of... 2 small puncture wounds on the neck? That's not what I was going to ask. Too bad, we got him, check it out. Ég er bara ekki að kveikja. Ekki ekki þetta par, þá bara... Nei, ég er bara... Það er datur. Ég segi Sopranos. Nei. Þú heyrið þetta aftur? Já. Why not? Is there any sign of... 2 small puncture wounds on the neck? That's not what I was going to ask. Too bad, we got him, check it out. How I Met Your Mother. Nei, það voru X-Files. Ég horfði aldrei á X-Files. Nei. Nei, ég sverða það. Ég horfði aldrei á það. Þess vegna gæti ég ekki vita það. Herðu, loka spurningin, svo við getum lagastöðuna. Hérna. Last night we were in the dining room and we were laughing, and all of a sudden I looked over at him and I realized we belong together. Oh, Miranda. Yeah. So I picked a huge fight and threw him out of my apartment. Já. Þetta myndi Pétur Jóhann þetta líka. Þetta veitum við allir.
Sveppir ekki með Þetta er Grayson og Sex and the City. Jæja, þá var líka það fyrir að ég Spurninga þáttakongurinn. Já, Auðun Blöndal er Íslandsmeistari í Gettu Blöð 2013. Það þekkið þig. 7 viðuregnir líka það fyrir. Já, takk æðislega. Logi, búið að sannur heiður að fá það enga til okkar á þriðjutum. Sveppi, eitthvað sem þú vilt segja um mig? Hvað, þátturinn búinn, eða? Nei, bara svona að við verum að klára Gettu Blöð. Þetta var síðasta viljið þið ekki bara hlæja heimsku frittarbollunni eða? Það er frábært. Þú skemma fyrir mig daginn. Nei. Auðvitað til hamingju. Takk hella. Takk. Bara enjoy. Kannan með það, takk. Ekkert mál, þú getur unnið einn og einn spurningaleik. Það er bara frábært. Takk fyrir það. Logi, takk aðeinslega. Við ætlum að fara í auglýsingar, svo ætlum við að ringja hana mömmu í síðasta sinn og spyrja hana hversu fræg hún er orðin eftir þetta FM 95 Blöð ævintýri. Hún getur glatt mig. Já, hún getur glatt þig þetta eftir. Skemmtigarðurinn Smáralind og Pepsi kynna Hryllingshúsið helgina 1. til 3. nóvember. Ert þú með stáltaugar og tilbúin í andvöku nætur? 16 ára aldurstakmark og þú ferð inn á eigin ábyrgð. Bókaðu tíma í síma 854 65 55. Það kostar aðeins 1000 krónur inn. Skemmtigarðurinn Smáralind og Pepsi. Á Subway.is finnur þú næringargildi allra rétta okkar á matseðli. Þinn bátur, þín heilsa. Subway, eins og þú vilt hafa. Taktu þátt í Coke Zero leik 10-11. Þú gætir unnið PlayStation 4 eða PlayStation Vita. Þetta er einfaldur leikur. Þú skellir þér í 10-11 og færðir Coke Zero og í hvers skipti fer nafnið þitt í pottinn. Líkurnar á vinningi aukast því við hverja ferð. 10-11, fljótlegt og þægilegt. Ný sportlífverslun opnar 1. nóvember í Smáratorgi. Kíktu við og skoðaðu okkar frábæra úrval. Sportlíf.is. Fæðubótarefni á betra verði. Þriðjudags tilboð Dominos í dag. Í tilefni af 20 ára afmæli XS 977 farðu miðstæða pítsu með 3 álegstegundum á aðeins 977 krónur. Dominos og Exit farsælt samstarf í 20 ár. Viking jólabjórs er komin á Bankbars, Nora Magasín, Tapashúsið og Keks. Hvar verður þú í kvöld? Túborg og Smirnoff kynna, opnunarhelgi skemmtistaðarins Park. Breski plötusnúðurinn Alex Session, Hugarástand, Bensól og DJ Margeir. Park, nýtt heimili íslenskra dansmenningar, opnar helgina. Biljardbarinn Faxafinni, opið núna. Biljardbarinn Faxafinni. Pepsi og skemmtigarðurinn Smáralind kynna klukkutímakort á aðeins 1000 krónur alla þriðjudaga. Enski deildarbikarinn heldur áfram á Stöð 2 Sport. Aðeins 16 lið eftir. Það verður sannkallaður Lundúnarslagur þegar Arsenal mætir Jose Mourinho og lærisveinum í Chelsea. Og Newcastle tekur á móti stórstjörnunum í Manchester City. Arsenal-Chelsea, þriðjudag klukkan 19:35. Newcastle-Manchester City, miðvikudag klukkan 19:35. Stöð 2 Sport. Besta sætið. Þú ert að hlusta á FM 95 Blöð. Á FM 957. Náðu í appið og upplifðu Iceland Airwaves með símanum. Allt öðrum leiknuna þeirra hlusta hér á FM 95 Blöð á FM 957 kæru hlustendur og já, eins og við komið inn á áður og þá var þetta síðasti þriðjudagurinn sem að FM 95 Blöð er í loftinu. Já. Og það er nú ein ung skvísa sem að hefur verið fastur liður í þættunum okkar Sveppa núna í 2 ár. Það er hárrétt hjá Rauðin Blöndal og það er móðin. Já, Hafdís Sveinsdóttir. Haddi. Hún hafði engan áhuga að vera með. Nei. Fekk engu það ráðið. Nei. Og er orðin a huge celebrity. Já, hún kom, sá og sigraði. Já. Það er það sem hún gerði. Við erum búin að ringja hana núna, já, stundur líða nú 3-4 vikur á milli. Hún er ekki hverri viku. Nei. En við erum búin að ringja hans oft í hana. Já, og það hefur alltaf verið mjög gaman að tala við hana. Já, ég var alveg til að spila þetta jafnvel eftir í þættinum upp á síntalinu þegar við tókum henni í hitaklegan. Já. En við vorum að spæði, verðum við ekki að ringja hana núna? Já, og bara þakkir þið fyrir samstarfi. Og kveðja. Já. Það er
bara ekki lágmark og líka spyrja hana sko hvort að hún sé búin að breytast með allir þessi frægð. Já, eins og maður gerir sjálfur. Já. Maður svífandi á bleiku skýi þegar öll þessi frægð í gangi. Já. Allir alltaf að koma til manns og segja hvað maður frábær og svona. Ætli hún sé ekki í þessu bara? Það ekkert skrítið að maður skopp úr skónum. Ég bara stopp. Halló. Það mega babyð Hafdís Sveinsdóttir? Hvað fleðilegu, hvað vantar? Hvað segir þú sæta? Hvað vantar? Okkur vantar bara þig. Nú, það þannig? Það eina sem okkur vantar í þátt dagsins. Nú, ekkert annað hjá okkur að gera? Jú, þetta náttúrulega mjög stór dagskrárliður hjá okkur, það þegar við tölum við þig. Já, það? Já. Og eitt svo allra vinsalasti. Já, ekki spyr maður. Nei, þú ert orðin að huge celebrity, mamma. Nei. Þú ert að vist. Það bara svoleiðis. En núna, þetta síðasti þriðjudags þátturinn okkar. Já, nú. Þannig að þetta síðasta sinn sem við ringjum í þig. Hvað ég hef glömið. Verður þetta ekki svolítið svona eins og að missa handlegg? Nei. Verður ekki svolítið leiðilegt að... Léttur. Já, en verður ekki svolítið erfitt fyrir því að nú ertu orðin svo fræg og vinsæl að það var... Það ekki. Hvað segirðu? Ég það ekki. Ekki, það ekki alveg í lagi menni, drengur. Það svona fólk að stoppa þig og taka myndir og svona. Áttu ekki eftir að sakna þess? Nei, auðvun. En hvað ætlar Haddi að gera til að viðhalda frægðinni? Ekkert. Það mjög einfalt. Ætlar bara að gera eins og Baddi Rugl, flytja bara ekkert út á land og setjast í Helgan Stein? Ætlar bara að flytja í sveitina og slaka af? Nei. Ég er í sveitinni. Það er út nú að þið gráinum. Já. And you're gonna stay true to the fans. Viltu að ég reyni að blanda eitthvað með mér í sjónvarpi þegar það er að byrja? Nei, þakka þér fyrir. Átti. Viltu vera með þitt hot þar? Nei, auðvun ég það ekki. Ég sá þetta aldrei fyrir mér að svona í hvers skipti þetta væri svona svolítið eins og Dr. Phil gerir. Hann stendur alltaf upp í lok þáttar og næri konuna sína og lappa með henn út. Já, finnst þér þetta ætti að vera þannig Ísland gott talent og þakkar auðvitað þetta var talent og svo næra hann í þig og þið lappið út. Það væri frábært. Þú er nú til í það, mamma. Nei, alveg sett. Að þú er alltaf að í lok þáttar. Ekki að ræða það. Hvað hefur svona breyst mest eftir að varst fræg núna á 2 árum? Skilur þetta ekki, Auðun? Hvað er svona skrítlast? Ég er ekki fræg. Hvað þú ert byrjuð að fá fría hluti þegar ekki senda? Hvað er það? Finnst þér ekki óþægilegt þegar fólk er að góna ofan í bónuskorfuna? Ég hef ekki fengið krónu fyrir þetta kjaftaði ég. Þú er að senda reikning? Ég senda reikning. Er það ekki búin að senda reikningana? En það var náttúrulega, var það ekki einhver ABC-blaðin daginn? Það var nú eitthvað plakkataðir inn í miðju blaði. Eitthvað þú og með FM-mækin? Nei. Nú, fórst ekki í það? Auður, látt ekki svo. Frægasta mamma landsins? Nei. Jó, kallar þau celeb-mömmu þú ert komin í glas, mamma? Já, finnst þið það ekki trúlega? En það veit allir í... Farin. Ertu ekki vinsæl í vinnunni? Jú, alveg gríðarlega. Er ekki allir svona, hei, er þetta mammas Ötta, hei? Nei. En hefur einhvern tíma verið að kaupa að drikka kannski á Kringlukránu eða eitthvað, mamma, og sagt að þú hlýtur nú að kannast fyrir röddina frá þriðjutum í FM 95 blöð? Þetta er Haddi hérna. Fæ ég ekki dágóðan afslátt? Ekki alltaf lægi. Kringlukráni, nei, auðvitað, ég er ekki á Kringlukráni. Þetta er líklegt að ég standi ekki stóri upp á gargi, eða? Nei, en svona fólk hlýtur að kannast við röddina og dórðin það fræg. Nei. Jæja. Þetta er í síðasta sinn samt maður, spáði í því. Hvað ég óbúið? Hvað viltu segja við aðdáðanduðina sem að hafa bara grenjað og hlátrið með þér á þriðjutum hérna síðustu 2 ár? Það eru nokkur lokaorð. Ég gert það. Hvað viltu segja? Það hefur enginn gert það. Þú hefur orðið, 1, 2 og nú. Nei, það hefur það. Hvað viltu segja við þá? Ekki neitt. Jésús mig, hvað er klikkað? Þú hefur alltaf verið til í... Skemmtilegast hvað þið getur skemmt ykkur rosalega yfir. Nókuð svo gaman að heyri þér. Þið eruð alveg bara þið veltustum að hlátur ykkur fyrst svo fyndið. Það er mjög gaman. Hvað er ekki að segja? Ég veit allavega það að mamma mín, hún dauði öfundaði.
Nei, hún öfndar mig ekki hún eftir, ég get lofa þér. Herðu, ég get sagt þér það, mamma. Það er ekki móður á þessu landi sem öfundaði ekki. Orðin svona frægi í útvarpinu maður. Guð minn góðu, segðu. En þetta er búið að vera sannur heiður. Já, þakka þér fyrir öskan. Og við ætlum bara að leyfa þér. Þú vilt ekkert segja við áttavandina í lokin? Nei. Nei, þú ætla bara að enda þetta svona þurrt. Þurrt? Já, snubbót. Snubbót bara og eftir allt sem að þau hafa gert fyrir þig. Auðun. Já. Ég þarf ekki að segja það, þekki mig enginn. Einu sem fólk veit að þú ringir og rugglar í mér hérna eitthvað. Herðu, og steipu. Ok, gerum einn kreða, mamma. Já. Segðu, hæ, þetta er celebmamman Hatti Sveins, takk fyrir hlusturna. Nei. Ég er fætt Washington á morgunum. Já, það verður nú stemming. Já, og ég kvölda hvað það er. Já, voru að köpa eitthvað fallegt. Já, það að vera góður. Já, ég ætla að vera góður og sleppa þér. Hætt að hringja. En takk fyrir okkur. Ok, elskan. Gaman að heyri ég, elskan. Heyrumst. Bye. Þetta er svo, það er hún er svo fyndin maður. Hún sagði hún vildi ekkert segja við áttaðandur. Hún er bara eins og Bubbi Mortens. Já, hún er bara, þú veist, það eru áttaðandur sem þakka henni, þannig er þetta bara. Já, og líka þetta, það er nú að fallega við hana Hatti okkar að hún kemur til dyrann eins og hún er klætt. Já, og það er líka sem að, sko, margir taka hana sér til fyrirmyndar, því að öll þessi frægð hefur ekki breytt henni. Ekki neitt. Hún er, þú heyrið það bara, hún er ennþá með fæturnar á jörðinni. Já. Og er ekki að láta þetta trufla sig. Hún er bundin í báða skó. Já, sem betur fer, þetta móðið mín. Enda móðið þín og móðið okkar allra. Það þýðir að það er þriðjudagstilboð hjá Dominos. Þú sækir miðstærða pítsu með 3 álagstegundum af eigin vali fyrir 1000 krónur. Pantaðu þitt þriðjudagstilboð á dominos.is eða síma 58-12345. Ef þið vantar bíl, kíktu þá á okkur. Höfðabílar Fosshási 27, beint fyrir ofan Ölgerðina. Sími 577-4747. Höfðabílar.is. LG G2 er hraðasta Android-tæki sem laptopmac.com hafa séð. G2 er komin í verslanir. Með Airwaves appinu getur þú búið til þína eigin dagskrá, fengið tilkynningu áður en tónleikarnir byrja og meira segja séð hvað röðin er löng. Vertu í sterkara sambandi með símanum. Metallica, Through the Never. Tímamóta kvikmynd sem á sér engan líka. Sýnd aðeins einu sinni, fimmtudaginn 7. nóvember í Háskólabíói. Miðasala er hafin á emiði.is. Gerum tilboð fyrir hópa og afmælisveislur. Players, Búðarkór Kópavogi. Nánari upplýsingar á players@players.is. FM 95 Blö. Virka daga milli 4 og 6 á FM 957. Vertu í sterkara sambandi og fáðu meira út úr Iceland Airwaves með appinu. Síminn. Já, ég hveti alla sem ætla á Iceland Airwaves til þess að skoða síma appið. Þar getið þið séð allt sem tengist Iceland Airwaves. Hvaða tónleikar eru, klukkan hvað er byrjað, hvort það sé löng röð og ég veit ekki hvað og hvað. Þetta er alveg mjög tæknilegt allt. Já, er Jón Gunnar Geirdal búinn að bóka sig? Það eru Jón Gunnar Geirdal búinn að leigja sér íbúnir í bæ. Já. Í fyrra var hann á hóteli. Hann er náttúrulega mest í Iceland Airwaves nörd sem ég veit um, sko. Já, ég man eitt árið. Já. Þá sagðist hann ætla að gera túristi í Reykjavík. Já, hann er alltaf að gera aftur núna. Hann elskar þetta. Já, en við erum að tala um að þá var hann á Nordica. Já. Þurfti alltaf hvort þið eru að taka leikbíl upp á hótel. Í staðin fyrir að vera niður í bæ. Nú er hann íbúnir í bæ, veit ég. Það er frábært hjá hann. Nú, þannig að þetta verður veistlega og hann er pottir með síma-appið og en það er búið að vera svo mikið að gera hjá okkur. Við náttúrulega vorum í Gettu Blöð á hann. Hvernig endaði það, Sveppi? Já, ég lendi í öðru seti. Akkurat, og svo vorum við að hringja í mömmu í síðasta sinn. Já. Og það er búið að vera það mikið að gera. Við höfum gleymt að fara í sturlaða staðreyndir og eiga þær inni. Já, það er gleði. Þannig að ég var að spæja að henda bara í sturlaða núna. Já. Því að svo er ég með smá surprise-andi þér á eftirmæstu. Já. Sem að ég veit að þetta er að fíla. Já, þannig. Förum hérna, það verður skemmtilegt. Það verður alltaf gaman fyrir mig og hlustundur. En förum í sturlaða staðreyndir. Ertu tilbúinn? Já. Ok, og hér kemur fyrsta. Galdurinn við að láta sambönd ganga er ekki að finna réttu manneskjuna, heldur að vera rétta manneskjan. Þannig að basically eru sturlaða staðreyndir að segja að þú ætlar að stega í góðu sambandi við eitthvað og þá erst þú að bara gera alltaf rétt sjálfur. Hvað, varst þinn á hund.is? Þetta er svolítið þannig. Ég fatt að leiði ég las þetta fyrir þig og ég sá svipina þar að þetta var ekki rétti maður til að lesa þetta upp fyrir svo svalur.
Þau bara strax í næstu. Maður með skeggja töffaran hérna. Alveg ótrúlegur. Ok, ég veit ekki rakka þetta niður heldur þá. Nei. Ég hafði rangt fyrir mér, eru kraftmestu orð sem þú getur sagt. Þetta eitthvað sem þú finnur á hún.is líka. En það samt svolítið til í þessu. Maður þarf að geta... Ég meira þess að það bara svona í seinni tíð sem maður fór svona aðeins að geta viðurkennt mistök sín. Það þetta orð... Ég hef alltaf verið svo þrjóskur, maður. Ég hafði rangt fyrir mér. Já. Gaman Simmi var að hlusta. Og líka fyrirgefðu. Já, fyrirgefðu. Þetta basically sama. Fyrirgefðu mjög erfitt. Já. Það sko, ég meira þess að fyrir svona 10 árum síðan, 10-15 árum síðan, þá hélt ég áfram rifrildunum vitandi það að ég væri kannski bara komin hálfa leiðin í rifrildu og fattaði, herðu, ég hef rangt fyrir mér. Ég gaf samt ekki upp. Nei. Á þrjóskan maður. Já, og það eiga náttúrulega þetta margir til, sko. Já, þetta er lélegt. Já, en ég oft þegar að rífast, við vinnum mína og svona, og ég finn að ég hef rangt fyrir mér. Þá reynir ég alltaf alveg fram á fremsta hlunn, skilur við. Já. Ég reyna að berjast. Já, ég veit, það er það sama ég. Og reyna að finna, án þess að menn séu að öskra á konan, þá erum við bara að rífast í svona góða glensi. Akkurat. En maður reynir alveg eftir fremsta megni að berjast, svo enda maður alltaf á einhverjum... Ég sé ekki fyrir mér að ég sé að rífast við þig og þú bara allt í hennu bara, Öddi, ég hef rangt fyrir mér. Ok, takk. Nei, svo er það líka gagvart ákveðnum mönnum. Já, ég veit. Myndi maður ekki vilja. Nei, það er akkurat máli. Það er ákveðni vini mínir sem ég myndi aldrei geta hort framan í og sagt fyrirgefðu. Nei, þú getur sagt fyrirgefðu mig. Já. Heilinni er 90 sekúndur ákveða hvort þú kannt vel við manneskju eða ekki. Samkvæmt Sturlunds staðreyndum og þá þarf hann ekki meira en 90 sek. En ég fór svona að hugsa þegar ég var að lesa þetta í dag. Ég var alveg lent í því að dæma sem að, þú veist, villust, fattarðu. Ég hef svona, kannski hitt eitthvað svona 90 sek eða meira. Hugsaði með mér, já, ok. En svo bara ef ég hitt sömu manneski aftur við einhverja aðra kringustæður og hugsaði, vá, það er ekkert smá skemmtilega. Já. Þannig að ég get eiginlega ekki alveg verið sammála þessu. Nei, það er kannski ekki endilega akkurat verið að tala þau atriði, sko. Nei, en svo er náttúrulega, en það er til hellingur af fólki sem hefur náð manni bara svona á 90 sek, maður hugsa bara, vá, þetta er skemmtileg manneskja maður. Já. Finnur bara gleðina einhvern veginn. Já, en það er líka þeir sem eru leiðilegir, þeir þurfu ekkert langan tíma, sko. Það finnur strax. Alveg rétt. En svo ég maður þegar ég hitti Jó Ásbjörns í fyrsta sinn. Já. Ég þurfti ekki mikið meira en 90 sekundur að fatta hvað hann var í góður og skemmtilegur drengur. Svo er það næsta, grátur og koss losar álíka mikið endorfín og er bæði grátur og koss sem sagt bestu svona painkiller sem að til er. Já, okay. Bara í heiminum, meir en morfín stendur hérna með þess að. Wow. Og þannig ég fór að hugsa... Hvernig verður þá að vera á morfíni, hágrenjandi að slumma eitthvað? Það myndir ekki finna mikið sásöka. Það er bara hérna. Ég reynda að græta alltaf þegar ég kissi kona mína. Nei, djók. Ok, hérna... Já, en hefur, ég ætlaði satt að spyrja, ég setti nú einnig svega. Hefur þú grátið og kist á saman tíma? Nei. Það losar svað endorfín maður. Já, það er mjög gott að gráta. Man er lífið betur eftir að maður er búin að gráta. Ég er eiginlega hættur að grænja. Já, ég grætir þetta rosalega lítið. Einu skipti sem ég grænja, það er þegar ég grænja gleði. Já, það er endur æðislegt. Maður hlæðir svo mikið að maður tárast. Já, þú sér, þú veist, Susan Boyle eða eitthvað. Já, minna þannig, bara, þú veist, bara lítið líðir og sér eitthvað fallegt atriði. Já, þá get ég farið að grænja. Maður grætur ekkert það oft, sko. Nei, maður getur að grænja. Nei, en það er gott að gráta. Og ekki hika við það, kæru hlustendur. Já, það þarf að vera ástæða. Sjá, já. Bara sýta þetta í stúdíun og grænja svo mér líður betur. Ágætt að grænja. Þetta er bara svo gott. Painkiller. Herðu, slött, eða drusla, var notað yfir konu sem tók ekki til í herbergjum sínum, hér í gamla daga. Já. Og nú veit ég ekki okkur þetta breytist. Í dag er, ef einhverju slött eða drusla, þá er það ekki að hún tekur ekki til. Nei. Þetta er orðið annað í dag. En okkur er bara konur, okkur er ekki líka kallmenn sem takk ekki til. Það er ekki til, við kallmenn, við erum svo miklu snillingar. Við snúum öllum neikvæðum orðum okkur og látum við hljómið sem við séum jákvæð. Já, ok. Það er bara svo leiðis. Svo er það næsta, beljur geta lappað upp stiga en ekki niður. Það geta bara þröðuð upp. Það er geðvikt. Það er vissinn. Það er samt ógæslega að fyndi að bara fara með 20 beljur upp á háaloft.
komast ekki niður. Hvort átt þú léttara með að fara upp tröppur eða niður tröppur? Ég á léttara með að fara niður tröppur. Mér finnst það svona þægilega. Það er leipur niður. Ég er ógeðislega snöggur niður tröppur. Já. En upp, ég er liftugæi, sko. Ég tek liftu. Já, ég reyni alltaf að vera í tröppur, ég geta. Ef ég er ekki að fara of hátt. Þægilegt, taka tröppunar. Já, sérstaklega bara fáar tröppur. Já. Ef ég sé upp, þá lappa ég upp. Svo er hér Sturlu staðreind sem að, kom mér óvart, ég tel mér nú vita ansi mikið kvikmyndir en vissi þetta ekki. Nei. Chris Farley var ráðinn sem Shrek og var búinn að talsetja 90% af myndinni þegar hann lést árið 1997. Og Mike Myers tók við. Já, þetta vissi ég ekki. Þetta vissi ég ekki, maður. Sturlu staðreind. Ég er til að heyra það. Já, og sorglegt með Chris Farley og akkurat saman og ég hugsaði, ég var alveg til að heyra að fá að sjá Shrek með honum. Já. Það er bara gæðastund að setjast fyrir fram á tölvuna, fara á YouTube og skrifa Chris Farley Já, ná, æðislega moment. Og sjá hann í viðtölum. Já, hann bara svo lítill krakki. Já, hann var bara feitabolla og alveg brjálæðislega hress og ógeðislega sveittur. Og elskaði bara að vera til. Já, og var bara, hann hristist allur að gleði. Já. Það var svona eins og Silfur Egils á kókaini. Já, við ætlum að fara hér í næstu. Hvað hefur þú séð? Það er eitthvað aðvér. Já, bara ímyndar þeirra. Herðu, konur heillast meira að karlmörnum í bláu. Já, skemmtilegt. Ég er mjög hrifinn af bláu. Ég þarf að klæða mig meira í blátt. Ég er alltaf í bláum gallabuxum. Já, reynda maður alltaf í bláu. Það er allir í bláum gallabuxum. Nei, ekki. Nei, reynda, jú, ég er í bláum núna. Þessir ex-hommar hérna hinni með sem er alltaf í svörtu þröngu eins og Máni og Frosti. Já, rockararnir. Með hangandi keðjur og pirraður út í lífið, maður. Svo sé okkur að kenna sér hættir að drekka. Þeir vita það ekki að brennivíni gerir ekki neinum að fyrrabræði. Nei, hérna, já, en Nei, ég er ekki verið að tala um skirtur og bóli og svona, maður ekki reyna að vera duglegri að fara í blátt. Já. Ég held sem misjátt, sko. Já, reyndar. Þú nærðir ekkert í kona því út í stöðumælaskirtu, sko. Nei, ekki það að hún sé eitthvað að hindra það heldur. Nei. Heldur sé allir stöðumæla verðir á lausu það? Nei. Held ég ekki heldur. En hvaða liður í bláu? Hvað er það? Fram, Stjarnan, Valur og United rauðir. Það eru 2 staðarindir eftir. Fílar sofa bara í 2 tíma á dag. Wow. Ekkert smá lítið. Komur óvart. Ég held að fílar eru akkurat svona dýr sem myndi leggja sig. Já, bara leggja sig. Já, náttúrulega bara þurfa að standa á þessu undir sér, sko. Já, bara ég held að fílar myndi sofa svona 10 tíma á dag. En sofa bara 2. Hvað er að gera? Ég veit, það er góð spurning, good question eitthvað. Hvað er fíll að gera í 22 klukkutíma á dag? Hann er rosalega tilfinning að vera. Já. Það er ekki dýr jafn mikil tilfinning að vera. Hann með þrjusum minni líka. Sko, það er gaman að lesa um fíla. Já. Þetta eru mögnuð kveikindi, sko. En ég veit ekki hvað er að gera á daginn. Bara að chilla, eða ekki? Eitthvað að rölda bara og veifa rananum og eitthvað. Er þeir ekki bara í því, eða? Jú, ég veit ekki hvað er að gera, skilur. Hvernig þeim líður? Þeir hittast ekkert að fara í borðtenni, sko. Nei. Mestalega í keilu. Mestalega í keilu. Svo er það síðasta stjórnlastaðar í dagsins og mér finnst það æðislegt. Já. Górilur, hundar og rottur hlæja öll. Ég vil ekki til að sjá rottur hlæja. Hundar hlæja ekki. Nú, samkvæmt stjórnlastaðarundum á hlæja hundar. Eitthvað, ég veit ekki. Ég hef ekki séð hund hlæja samt. Ekki heldur. Nei, en ég var til að sjá rottur hlæja. Bara rottur liggja bara 4 bara grenjandur hlátri, ég veit alveg að fyndið maður. Reyndar hafa rottur miklu meiri ástæðu að hlæja heldur en hundar. Nú. Hundar eru bara vitlýsingar. Já. Og eru bara, það er alltaf verið að öskra á þá. Það er alltaf verið að segja hæll! Hvað fær rottu til að hlæja? Getur sagt með það? Ef það myndir labba rotta hérna inn, hvað myndir þú gera? Þú myndir öskra eins og smástelpa og stökkva upp á borð. Og heldur hún springið þá bara hlátrið það? Heldur hún sé að hlæja okkur fólkinu aðalega? Ó, já. Já, þetta voru sturla staðreyndir þennan þriðjudaginn. Hver var bestu uppi? Þær voru allar mjög góðar. Já, þær voru svo sem að sló mig mest var hérna með Chris Farley. Já, sammála því. Það var mjög góð staðreind. Hann var að lesa inn á kvikmyndina Shrek. Já, og var búið með 90% af henni. Já. Ég var til að, eins og ég sagði maður, að fá að sjá þá mynd bara. Og
og Sveppi, eins og þú erum búin að koma inn á. Þá er þetta síðasti þriðjudagsþátturinn okkar. Síðasti þátturinn, maður. Já, ég var að hugsa. Farið við víðan völl. Já, trúðu mér. Ná, 2 árum. Já. Og ég ákvað í dag að koma á óvart, Sveppi. Já, frábært. Af því að þetta er síðasti þátturinn. Þá hugsaði með mér, við verðum eiginlega að fara í Sveppalotto. Nei. Því að það er gríðarlega vinsælt og ótrúlega gaman fyrir þá Íslendinga sem eru svo heppnir í hringi. Og það er glata. Og þú voru að gefa af þér, hvað hafa það fengið? 30 sek, mínútu? Jú, það er það er ástæði fyrir því að við höfum ekki verið með þennan dagskrálið í heilt ár eitthvað. Þá Sveppalotto gengur þannig fyrir sig að ég hringi bara hérna út í bæ. Ekki að gera það? Það er eitthvað svo heppinn að hann fær að tala við Sveppa Krull sem er náttúrulega súperstjarna. Fær að tala við hann í svona 30 sekundum til mínútu. Ég er búinn að taka upp síman, er ég að hringi þig, kæri hlustandi? Ekki gera þetta. Ég get labbað hérna út. Kannski er ég að hringi þig, kannski ekki. Já. Þetta er ömurlegt. Ekki fyrir þann sem að ég hringi. Nei, þú veist, förum í Audalotto. Það er bara ekki jafn stórt og Sveppalotto, þessu. Það er strax góð hringing. Þetta er út í Höttblö. Þetta er alltaf hræðsandi. Ekki svara. Ekki svara. Ekki svara símanum. Ekki svara símanum. Jáp, þetta var Sveppalottoið og þessu sinni. Þetta er bara, þetta downgradar mig. Ég er ekki svona maður. Það er ömurlegt. Það er náttúrulega skemmtilegast að maður myndi lenda barni. Halló? Já, sæll og blessaður og verður velkomin í Sveppalotto. Til hamingju, það var hringt í þig og þú hefur 30 sekúndur með Sveppa Krull, Sverri Þór Sverrissyni. Ég gef ykkur orðið, strákar. Ég er að keyra eins og Sveppi, hvað viltu vita Sveppa, kæri maður? Þetta er grín hérna. Hvað viltu spyrja Sveppan? Þú hefur 30 sekundur. Já, hvar get ég unni 30 miljónir hérna áns að borga miða? Já, í lottónu. Já, þetta er ekki lottó, þetta er náttúrulega Sveppalotto, þannig að þú fara að tala við Sveppa. Já, ok. Já, frábært. Hæ. Hæ. Þú er 20 sekundur. Þetta er svona sprell hérna hjá honum Audafélaga mínum. Þetta er bara vandrarlegt. Það eru 14 sekundur eftir. Ok, já, ég kemst upp á þessu. Já. Þú vilt ekki veit Sveppa? Hann er bara að skella. Já, hann veit ekki, ég veist ekki hverju var. Hann var bara að keyra bíl og held þetta væri eitthvað lottó. Það deyr eitthvað inn í þér í þessu dagskrárlið, sé ég. Það deyr eitthvað utan á mér. Það er bara, andlitið á mér verður bara dapurt. Við verðum að fá einn hlustandi viðbútt. Þetta var alveg skemmtilegt. Herru, þetta var bara, veist það, án grínsæp, þetta var bara vandræðalegt. Já, hvað, heldur þetta eitthvað að batna? Það hlýtur einhverju að hressar að þetta fá að heyri í þér. Ég ætla að vera með útastátt núna á hverjum degi sem heitir Audalotto. Þú getur það ekki að ég er ekki þar. Hvernig þarf að fara þig? Ég er með annan Auda. Ég er nýji besti vinnu minn. Bara einn Audi í þínu lífi, kallið minn. Eða Öddi, eins og ég kýrsa að kalla þig. Það sem eftir er. Sveppalotto. Þetta er að verða bara... Velur bara númer sem að þú veist að það er bara fólk sem hatar mig, eða? Nei, ég er bara að stimpla einhvað númerinn. Nei, þú ert búin að velja út eitthvað fólk sem veit ekki nýtt. Ég bara stimpla einhvað. Halló? Halló? Góðan daginn og til hamingju. Þú varst að vinna hérna í Sveppalottói. Hann situr hérna beint á móti með Sverri Þór Sverrisson, hinn síkáti, barnastjarnan og sjómannsmaðurinn. Og þú færð mínútu með honum. Mínútu? Hvað viltu spyrja hann? Þegju bara. Hæ? Sam og þegju bara. Sam og þegið? Já. Frábært. Viltu ekki tala við hann? Nei, nennu ekki. Nei, takk fyrir það, gamla mín. Ekkert þú vilt vita Sveppinn? Nei, alls ekki. Nei. Þú mátt spyrja alveg hverju sem er. Já, nei, veistu, ég held bara ekki. Nei. Herðu, þetta er ekki alveg að fara svo ég vildi maður. Takk fyrir. Ertu? Úi, hvað þú ert neðlug maður. Ói, hver var þetta? Var þetta fyrirhandi kærasta mína? Hvað var þetta? Þessi var ekki spennt. Ekki spennt? Ói, hún var ógeðslega og hún var að skemma fyrir henni daginn með þessu. Herðu, viltu einnig viðbót eða? Jesus, maður. Viltu aðtöða hvort að fá mig tressan eða? Hvað er að gerast hérna sér? Hvað er að gera? Þú ert búin að eyðileggja mann úti. Þú ert að styrta kennitölunum minni niður í klósettið. Hlæjandi. Hún bara, nei, Sam og þegið. Já, frábært. Já. Já, góðan daginn.
Góðan dag. Og til hamingju, þú varst að vinna hérna í Sveppalotto. Ha? Já, hann situr hérna beint á móti með fjölmiðlamaðurinn Sverrir Þór Sverrisson, oft kallaði Sveppi, sjómanstjarna og kvikmyndastjarna. Og þú átt mínútu með honum. Heyrðu, nei. Hvað viltu heyra? Hvað viltu spyrja hann? Heyrðu, býtu, á hverju syngir þú í mig? Sveppi, heilsaðu. Hæ. Þarna Sveppi. Já, blessar. Bless og sæl. Þið hafið mínútu. Mínútu? Já, hvað viltu vita? Sveppi, talaði við. Já. Ég þetta bara. Sveppi. Hvað segirðu? Þetta Sveppi hérna sjálfur. Já, hæ, Sveini. Hæ. Hvað er að frétta? Bara fínt. Já, eitthvað svona. Ertu spennt yfir þessu vinning? Ég veist ekki, ég bara kem að fjöllum, ég hef ekki heyrt eitthvað einu sinni. Nei. Það hefur það svo sem enginn svo sem. Æ, ok. Já, og... Það eru 20 sekundur eftir. Já, ok. Og býttu út á hvað gengur þetta? Það bara, þú mátt svona spyrja mig eitthvað ef þú vilt. Má ég spyrja þig? Já, Er það ekki aðtímir eða? Nei, þú mátt tala við hann og bara, hvað viltu vita Sveppa? Já, það er nú eitt og annað sem að... Þá er tímirunnin út, við þökkum fyrir okkur. Ok. Takk hérlega. Bye. Bless. Við skulum ekki fara aftur í Sveppalotto. Þetta bara... Ég þakka að kemla fyrir þetta, Blöndan. Búin að skemma það fyrir mig daginn og búin að eyðileggja daginn fyrir 3 manneskjum út í bæ sem veit ekkert í sín haus. Það var ekki að skýta á sig og spennum maður. Jæja, þetta var Sveppalotto dagsins. Ég hafði mjög gaman að því. Skemmtigarðurinn Smáralind og Pepsi kynna Hryllingshúsið 1. til 3. nóvember. Bókaðu tíma í síma 854 65 55. 1000 krónur inn. Ert þú með stáltaugar? Þú ferð inn á eigin ábyrgð og engar endurgreiðslur í boði. Stránglega bannað innan 16 ára. Tuborg og Smirnoff kynna opnunarhelgi skemmtistaðarins Park. Breski plötusnúðurinn Alex Session, Hugarástand, Bensol og DJ Margeir. Park. Nýtt heimili íslenskra dansmenningar opnar helgina. Þriðjudagstilboð Dominos í dag. Í tilefni af 20 ára afmæli XS 977 farðu miðstæra pítsu með 3 áleggstegundum á aðeins 977 krónur. Dominos og Exit, farsælt samstarf í 20 ár. The darkness is approaching. Marvel og Coca-Cola kynna. The Avengers var bara byrjunin. Thor, The Dark World. You know this plan of yours is going to get us killed. Frumsýnd 31. október. Tuborg og Smirnoff kynna opnunarhelgi skemmtistaðarins Park. Breski plötusnúðurinn Alex Session, Hugarástand, Bensol og DJ Margeir. Park. Nýtt heimili íslenskra dansmenningar opnar helgina. Metallica, Through the Never. Tímamóta kvikmynd sem á sér engan líka. Sýnd aðeins einu sinni, 5. 7. nóvember í Háskólabíói. Miðasala er hafin á emiði.is. Þriðjudagstilboð Dominos í dag. Í tilefni af 20 ára afmæli XS 977 farðu miðstæra pítsu með 3 áleggstegundum á aðeins 977 krónur. Dominos og Exit, farsælt samstarf í 20 ár. Viking jólabjórs er komin á prikkið, Harlem, Bravo og Stofuna. Hvar verður þú í kvöld? FM 95 Blö á FM 957. Öddi og Sveppi í FM 95 Blö. FM 95 Blö með ykkur hér á FM 957. Þetta var, eina heitustu söngunum heimsins í dag. Hún er í hljómsveitinni Lordi. Hún er kölluð Lord bara sem stelpa. Hún er kölluð Lord, já, og hún er 16 ára. Já. Hún á afmæli 7. nóvember, hún er 16 ára og hún er búin að mega það. Já, hún var líka með lagið hérna Royals. Já, Royals sem er hrikalega gott. Já, þetta lag er ekki síðra. Ekki síðra og það er ekki oft sem að ég er svona jákvæður í garð tónlistarina hérna. Nei. Og hvað það þegar að koma 2 lög frá sama tónlistarmanninu sem ég er ánægð með. Sama úlingnum. 16 ára gömul maður. Já. Þetta er magna. Þetta er mjög flott, Jóni. Hrikalega flott. Já, það fer nú að síga aldrei sá seinni hlutan hérna hjá okkur, Ödda. Við erum búin að gera ýmislegt. Og þess að þetta er gaman að geta, þetta er lokaþátturinn okkar í þessu formi. Já, og sem sagt síðasti þriðjudagsþátturinn. Síðasti hvað? Nú var ég að,
síðast þáttur á föstudaginn? Já, það verður, við eigum 2 ára afmæli á föstudaginn, FM 95 Blöð verður 2 ára á föstudaginn og við verðum með algjöru afmælisveislu og handa ykkur kæru hlustendur, þá koma hinga allir þeir sem hafa verið þáttastjórnundur með mér gegnum tíðina og við ætlum að vera með nýjan brjánbreka, nýjan tong og nýjan hitaklefa og jafnvel fleira, við ætlum að reyna Nú sagði til næsta bæir ef ég myndi nú fá að hitta hennar brjánbrekinu sinni. Já, hann vil meina á sitt mestir kongur í heimi. Já. Hefur aldrei heyrt í honum? Ég hef hitt hann oft, sko. Já, en þú hefur aldrei heyrt í honum? Hérna í útvarpinu? Já, nei. Brjánbreki er aldrei talað við þig í útvarpinu? Nei, ekki í útvarpinu. Ég hitt hann einu sinni í Hagkaup. Já. Við höfum alveg hist, svona eru hverju. Hann hefur sagt mér reglulega frá því, þegar hann að hitta þig. Við líkum mestari sem það ert. Við líkt, sko. Það er bara gaman að því, sko. Þannig að það verður fjör. Það verður mikið stuð á föstudaginn í afmælistættinum miklu. Það verður eitthvað. Og þú ert að fara í talendin. Já, gott talent. Stjórna því. Og svo líka atvinnumenn okkar. Já, heyrðu, það er að byrja maður. Þetta er svona, það er líka bara skemmtilegra að leggja þá allan metna sinn í það. Já, og ekki hægt að vera með útastátt og sjónastátt, sko. Líka, sko, ég finn það að vera núna 2 ár í útvarpi, að það verður erfiðara með hverju mánuðinum, ekki það, mér finnst alltaf gaman, en svona, margt sem við gerðum fyrir 2 ári síðan getum við bara ekki gert í dag, væri bara ekki að festa einhvern veginn. Og þess vegna er bara betra að því að mér finnst sko núna að þú ætlar að halda áfram með þáttunni 3 ára yfirbót þá ert ég að leggja meiri tíma í FM 95 Blöð heldur ég búin að gera fyrstu 2 árin. Já, því nennum við nú ekki. Já, það er mjög erfitt ef ég er í öðru verkefnum líka, villisíkurinn. Hvenær er fyrsti þáttur á talent? Það skýrist bara núna næstu dögum, en þeir eru að vona að vera í desember, frekar en janúar. Og hvað er það margir þættir? Já, þetta verða 10 þættir, held ég. Og hellingur að góðum hæfileikum mættir og það er eins gott, ég er nefnilega með áhyggjur því að koma einhver vittlýsingar þarna. Nei, það er náttúrulega líka en bara mest allt sem ég sé mjög gott sko. En er einhver sem á það skilið að fá 10 milljónir? Það ætla ég að vona. En það verður líka í ykkar höndum, Sverrir. Bæði, sko, þú og áhorfendur veljið það. Já, ég veit það sko, en við búum á eyju. Það er ekki einn Susan Boyle hérna. Nei, en það er hellingur að hæfileikum minna. Það er eins gott. Já, það vona ég líka. Það er ekki smá uppæð, maður. Já, þetta er nefnilega alveg peningum, maður. Já, svo kemur einhver að jökla ketti og fær 10 milljónir. Já, ef komir einhver nýr sem að mista af miðum í nótt en er búin að vera alveg... Það er KSI? Já, þeir eru búin að ákveða að vera með aukaleik. Klukkan 3 daginn. Ísland-Króatía klukkan 3. Þetta er samt ömulegt, ég veit, það er bara ömulegt að komast ekki allir leikin. Ég er frá norðan eins og asni. En, já, við ætlum að fara hér, nei, ekki Lægja á leiðinni heim, það er eitt smá stund. Hérna er bara Reload með Sebastian Ingrosso. Ég má velja Lægja á leiðinni heim. Ég er búinn að velja ógeðslega gott. Ó, frábært. Hvaða lag ætlaði þú að velja? Það skiptir engu máli. Kannski skal ég breyta því. Já. They're sending you far away, so far away. Já, þá erum við aðeins eftir að fara í Lægja á leiðinni heim hér í FM 95 Blöð þennan 3. daginn 29. október, hörru, það er mánaðamót bara núna helgina. Þetta er ekkert eðlilega flott að líða. 1. nóvember 2013 að fara destin. FM 95 Blöð var 2 ára 2 ár síðan þetta rugl byrjaði. Allt að gerast. Og við félagarnir að fara á landsleikinn, maður, djöfull hlakkaði til, maður. Hvernig er strákana? Ég kemst ekki á landsleikinn. Nú, já, þú notur látt miða, þess vegna þið dröfnir saman. Ég kallinn, maður. Það sjálfsögur, Rikki ert ekki með miða. Rikki G mætti... Þú ert ekki með miða, maður. Þú ert ekki með miði.ri. Var ekki verið að selja þetta það? Rikki G var einn aðeins og að brjálaður á Facebookinu í dag. Nú, aha. Já, ég var vel bara brjálaður fyrir hönd fólksinn, sko. Það er grilla. Það er svaðaleg stemming á Ketlum. Þið er náttúrulega drullu saman meðan þú getur verið á leiknum með ekki. Hvað erst þú með það? Maður redda sér. Já, þú ert náttúrulega með 5 börn, þú ert náttúrulega að vakna á nótunni. Hann var bara að skipta á kúkaplay og sá bara, herru, hvað er að selja með á leikinn? Minnsta mál. En eins og heyrið, kæri hlustundur, þá er Rikki mættur í stúdíu, hann ætlar að taka við á okkur hér og verður til 9 kvöld. Sveppi, hvernig kvöldið? Hvernig kvöldið? Þú ert náttúrulega að vera í fótbolta? Það er íþróttakvöld hjá Krullóttu kjötbólunni. Já, byrjar í fótbolta með mér og Simma og Ofurhuga á fleirum. Svo ert að fara að keppa í handbolta líka. Já, með Víking, utandeildinni, hægra hornið. En fyrst þú ert að fara að keppa í utandeildinni kvöld í handbolta, á hverju sleppir þú ekki fótboltan? Þínu uppbytunu það? Mér finnst það bara svo gaman.
að fara í fótbolta. Já, þetta er enda skemmtilega bolti. Ég ætla að vera aftast eins og ég var síðast, manstu? Já, ætla ég að vona á verri þess að og varði ekki mikið síðast. Ég var ekki alslæmur, en það var samt mér að kenna við töpum. Ég tek það á mig. Og áttur þarna 2 mörk. Já. Þú varst reyndar ekki sérstaklega góður. Nei, öklun er að stríða blöð. Já, einmitt. Árinni kennur illur aðri. Já, ég kenn öklanum um þetta. Já. En það er eins og komið að lokum í síðasta þriðjudagsþættinum Sveppi. Það búið að vera sannur heiður að vera með þér hverjum einasta þriðjudagi í 2 ár. Sömuleiðis. Og þú nú ekki mist út marga þætti. Alltaf mættur á vaktina. Og það er líka dálítið gaman að segja frá því að ég er líklega eini maðurinn af öllum sem eru búin að vera í þessum þætti sem er búin að standa vaktina. Já, alltaf. Hvað er Björn Bragi? Björn Bragi, farin á RÚV. Hvað er Hjöppi K? Farin á Stórt Sport. Hvað er Pétur Jóhann? Hann var ekki upphafi. Hann er á morgun. Nei. Hann var ekki upphafi. Steindi Junior hefur ekki verið allan tíma. Nei, og Gilsep, það er búið að mist út ár. Hann mist út fullt út af persónulegu vesinni. Já. Þannig að Þú varst svo eini sem hefur verið alltaf með kallinn. Þetta get ég alltaf treyst á Sveppinu. Auðvitað! Jöfutin, þegar ég fyrir að hugsa þetta þá er ég alltaf að sjá betur og betur hvað ég er frábær manneskja. Það er eins og komið að lokum en ég ætla nú ekki að fara að faðma Sveppa því að hann verður náttúrulega með okkur á föstudaginn. Þetta er nú ekki síðasti þátturinn. Þá verður kampavín og kill. Það verður afmælisveisla á föstudaginn, ekki missa henni. Við ætlum að enda þetta á lagi sem að heitir Where Did You Sleep Last Night og er Nirvana sem er eina mínum uppáhalds hljómsveitum. Þessu lagi klúðraði ég svo fallega í söngvakeppni framhaldsskólana einu sinni að það hálfavörn. Takk aðeinslega fyrir daginn, hlustendur, heyrumst á morgun, þá verður þið Pétur Jóhann mættir hérna klukkan 4 og bara takkið vel á móti Rikka, hafið það gott í kvöld. Take it away, Cobain. Nýtt heimili íslenskra dansmenningar opnar helgina. Skemmtigarðum Smáralind og Pepsi kynna sérstök forsýning á Hryllingshúsinu fimmtudaginn 31. október frá 16 til 22 einungis fyrir boðsgesti og handhafa bláa kortins þennan eina dag. Stránglega bannað innan 16 ára. Gull kynnir Off-Venue at Airwaves á English Pub Reykjavík. Miðvikudagur, hljómsveitir Saitan, Eyþór Ingi og Atomskáldin. Fimmtudagur, Sindri Eldon and the Ways og Japanese Super Shift and the Future Band. Föstudagur, Aragrúi og Vög. Laugadagur, hljómsveitirna Munstur, Casio Fatso og The Anatomy of Frank. Ekki missa af Off-Venue at Airwaves á English Pub Reykjavík í boði Gull. Þriðjudagstilboð Dominos í dag. Í tilefni af 20 ára afmæli XS 977 farðu miðstæða pítsu með 3 álagstegundum á aðeins 977 krónur. Dominos og Exið, farsælt samstarf í 20 ár. Gerum tilboð fyrir hópa og afmælisveislur. Players, Búðarkór Kópavogi. Nánari upplýsingar á players@players.is. Krakkastöðin fylgir áskrift að stöð 3. Talsett barnaefni að morgni til kvölds. Krakka bíó alla daga klukkan 19. Og sögustund í lok dags. Stöð 3, Krakkastöðin og tónlist.is fyrir aðeins 2.990 krónur á mánuði. Segðu þér áskrift á stöð 3.is og þú færð fyrsta mánuðin frítt með. FM 95 Blö á FM 957. Vertu í sterkara sambandi með Iceland Airways app.